Куткунда гьатай жанавар. Лезги халкьдин мах. Хьана кьван, хьанач кьван са сикӀ. И сикӀрехъ пуд бала авай. Писид кӀулар хьтин тумар галай, гъвечӀи вилер авай, абур чпин дидедиз гзаф кӀандай. СикӀре йиф-югъ тамарани дагълара къекъвез, гъуьр чӀугваз, вичин балайриз тӀуьн гъидай. Балайрини дидеди гъайи верч, фере нез, магъарада ацукьна чпиз къугъунар ийидай. СикӀрен магъара са вичелай гъейри маса садазни чидачир. Гьар сеферда сикӀ гъуьрчез фидайла, ада вичин балайриз: „Къеци къекъечӀмир, жанавардин гъиле гьатайтӀа, ада куь тефте цавуз акъудда“, — лугьудай. Йикъарикай са юкъуз сикӀ гъуьрчез экъечӀна. Дидеди накь гъайи кьве фере тӀуьна, кефер къумбар хьайи шарагри дуьнья гьихьтин ятӀа килигун кьетӀ авуна, магъарадин сивяй экъечӀна. Кьуд патаз килигайдалай гуьгъуьниз абуру магъарадин вилик къугъунар ийиз эгечӀна. Чими гьавайди кефер ахъа авур балайрин рикӀелай дидедин тапшуругъ алатна. Абуруз дуьньяда жанавур авайдакай хабарни амачир. Гьа и вахтунда валарин кьулухъ гишин жанавур чуьнуьх хьанвай кьван. СикӀрен балаяр акурла, жанавурдин кефияр куьк хьана. Ада мад фикир-хиялар авунач. Вилик-вилик хкадарна, сикӀрен пуд баладинни тиф-тиф цавуз акъудна. Югъ няни жедайла хьиз сикӀ хтана акъатна. Адав хъипи цӀакулар алай пуд верч гвай. Магъарадин сивяй вичин балайрин тумун кьатӀар, кӀвачин тапасар акурла, адан рикӀ аватна. Яраб зи балайрин кьилел мусибат атана жал, лагьана, ада тадиз магъарадиз чукурна. КилигайтӀа, магъарада балаяр амач. Гзаф ишехьна сикӀ вичин балайрихъ. Эхирдай ада вичиз ихьтин мусибат авурди вуж ятӀа чирун ва адалай кьисас къахчун кьетӀ авуна. Магъарадай экъечӀай сикӀре кьуд патахъ ни акалзавай. Адаз жанавурдин ни къвезвай. Ахпа адаз жанавурдин кӀвачин гелер акуна. Ибур сикӀрез вичиз чидай са тапас квачир жанавурдин кӀвачин гелер тир. И гелер акурла, сикӀ мадни кӀевиз ишехьна. Гила адаз вичин балаяр жанавурди тӀуьрди якъин хьанвай. Ажугъламиш хьанвай сикӀ са шумуд юкъуз жанавурдин магъарадик къекъвена. Эхирдай адаз и магъара жагъана. Им кьакьан са дагьардин мукьув гвай. Жанавурдин магъарадин патав гвай кьакьан са къаядал акъвазна, сикӀре цӀвелин тӀваларикай куткун храз эгечӀна. Яргъай хьиз жанавур пайда хьайила, сикӀре вичиз а макан тийизвайдай кьуна. ХупӀ четин заманаяр хьанвачни, я верч жагъизмач, я кӀек. Виридалайни хъсанди куткунар храз, абур маса гуз, а пулдихъ жуваз верчер къачун я, лагьана сикӀре. И гафар ван хьайи жанавур сикӀрен патав атана. Салам-каламдилай кьулухъ жанавурди: ГьикӀ хьана, къунши? Вуч кар-кеспиди ква, хийир хьуй, лагьана хабар кьуна. СикӀрез гзаф хъел авай. Эгер къуват агакьнайтӀа, ада жанавур патар-патар ийидай. Амма вилер экъисна килигзавай жанавур акурла, кичӀевилай сикӀревай сивяй артухан са гафни акъудиз хьанач. Авач, къунши, лагьана сикӀре, жуваз куткунар хразва. Гзаф хъсан пеше я. Маса гана, пулдихъ верчер къачуртӀани жеда. КӀандатӀа хуьруьз фена, ферейрихъ галаз дегишара. лагьана, валарин кӀаник квай верч жанавурдин вилик гъана эцигна. Заз къунши, ихьтин затӀарикай дарвал авач, ацукьна неъ. Гъилевай куткун куьтягьна, чна имни верчерихъ дегишарда. Дуьз лагь, гьинай атайди я? Хабар кьуна жанавурди. Зи уьмуьрда за таб авурди туш, гила къунши, ваз таб, гьиле авун заз гьич кутугнавач. Верч куткун гана къачурди я. УстӀар я вун гьиллябаз тапарар ийидай. За ваз лагьана хьи, са мискьални таб квач. За куткунар хразва. Лежберри абур верчерихъ, кӀекерихъ, ферейрихъ маса къачузва. Сенеткардин кӀвале ихьтин затӀар гьич са вахтундани кими жедач. Ваз и кеспи чидайтӀа, са рахунни алачиз, вавайни ви куткунар гьерерихъ, лапагрихъ дегишариз жедай. Къунши, ваз минет хьуй, зазни кеспи чира. Гьикьван гишилани мекьила, дагъларани тамара гьатда зун. Гила кьуьзуьни хьанва. КӀвале ацукьна, жуван зегьметдал дуланмиш хьайитӀа, гьелбетда, хъсан я, лагьана, жанавурди сикӀревай вичиз куткунар храз чирун тавакъу авуна. Баш уьсте, къунши, лагьана сикӀре рикӀе кичӀевал аваз. Ваз гьер гьатайтӀа, зални адан кӀвач-кьил гьалт тавуна тач. Са гьал дуланмиш жеда чун. Эгер рази ятӀа, мад акъвазун герек туш. Ша, тамуз фин, тӀвалар гьазурна кӀанда. СикӀрени жанавурди куткунар хуруникай, и кеспидикай авай хийирдикай суьгьбетар ийиз-ийиз тамуз фена, тӀвалар атӀана хкана. Ахпа сикӀре са чӀехи куткун храз башламишна. Хейлин вахтунда храна ада, амма гьамиша далу элкъуьриз, вичи гьикӀ хразватӀа, ам жанавурдиз къалур тийиз хьана. Эхир жанавурдай агь акъатна: Я къунши, вуна эхир заз са затӀни къалурзавач. Мад икӀ устӀарвал чириз жедач гьа, лагьана. Заз, къунши, вун икьван кьатӀунар авачир гьайван тирди чизвачир. Эгер хъсандиз акуна кӀандатӀа, куткундиз гьахь. Гьанай ваз вири аквада, лагьана сикӀре адаз меслят къалурна. Жанавурди къуншидин меслят хъсанди яз гьисабна. Ам гьасятда хкадарна куткундиз эвичӀна ва гьанай сикӀре гьикӀ куткун хразватӀа, гьадаз килигиз хьана. Куткун къвердавай хкаж жезвай, сивни чуькӀуь хьанвай. И гьал акур жанавурдик къалабулух акатна. Къунши, зун инай экъечӀ гьикӀ ийида? Лагьана хабар кьуна. КичӀе жемир, къунши. Куткундин вини кьил за гьикӀ хразватӀа, гьадаз килиг. Им виридалайни четин кӀвалах я. Вун экъечӀун патал за ракӀар ахъайда, лагьана сикӀре тадиз куткундин сив кьуна. Жанавур ина вилер экъисна сикӀрез килигиз ацукьнавай. Тадиз рак ахъая, гьарайна жанавурди, вичин кар кӀеве гьатнавайди акурла. Заз лап хъсандиз куткунар храз чир хьанва. Жанавурдивай мад куткундай экъечӀиз тежедайди чир хьайила, сикӀре вичин вилик кьве кӀвач хкажна кьуьлна. Ахпа ада: Гьа, рехи вак, ракьар гьатнани? Зи балаяр недайла гьикӀ тир? Гила заз кьейитӀани къайгъу авач. За валай зи кьисас къахчуна. Заз вуч кӀандатӀа, гьа жаза гуда за ваз. Жуван эхиримжи гаф лагь, залум, лагьана. СикӀ стха, азад ая зун. Вак хкуьр тавун, за вири жанавуррал тапшурмишда. Чан СикӀ стха, регьим ая! Минетна ада язух къведай ванцелди. Ваъ, рехи залум! Мад ваз экуь дуьнья аквадач. Вун къаних залум я. Куткундай экъечӀайла, ви рикӀелай вири алатда. Мадни вакай жедайди жанавур я. За вун чубанрин гъиле тада, чпиз вуч кӀандатӀа, гьам авурай, лагьана СикӀ чубанрин патав фена ва ада куткунда гьатнавай жанавурдикай абуруз хабар гана. Ажугълу чубанри къене жанавур авай куткун Рагалай агъуз гадарна. Гьа иналди, чан балаяр, чи махни куьтягь хьана. Мах кӀелайди Уружбег я. Куьн чанар сагърай.